Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, tabuka hita, na gabe jamita di partangianganta bodari on, sian Psalmen bindu 133, mamungka sian ayat 1, jala marhaujungan di ayat 3. Tajaha marsingkat soring, songon on ma hatahatana. Pujipujian di hasadaon dohot haholongan sama dongan. Ende hananangkok sian si David. Ida ma, dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Songon miak na hushus di ngolu, pola mabaon tumise. Tumise si Aron, pola mabaon sahat tu rambu ni angka ulosna. Songon nambur ni Hermon, na mabaor tu angka dolok Sion. Ai disi do diparbaga Jahowa pasupasu. Hangoluan sahat ro di salelengleleng. I do sahatna, horas ma di hita saluhutna. Horas. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Ra hata ni Debata on, jotjot do tatangihon. Tarlumobi di angka Natal ni angka marga, manang punguan di angka na porsea. Hata on sandiri, na gabe ende na pinasahat ni bangso na pinillit ni Jahowa i, di na laho marningot nasida di denggan basa ni Jahowa, di na marningot nasida patupahon ziarah tu Jerusalem, di na marningot muse nasida di angka naung pinasahat ni Debata hagogoon tu bangsona. Laos diendehon nasida do hasadaon i, na patuduhon hasadaon i gabe inganan pasupasu. Damang dainang, bulan on, naung bongot hita tu bulan Agustus. Ganup taon marningot hita di hamardekaon manang haluaon na pinasahat ni Debata, jala marhite perjuangan ni angka naung parjolo sian hita, angka pahlawan ni bangsonta. Laos angka na marningot i hita disi, boi ma idaonta boasa bangsonta on mura najolo dikuasai bangso na asing. Ala memang sada raja disan, sada raja dison, sada raja disan muse. Jala ndang marsiantoan. Marporang do on. Jala berusaha do di na laho gabe penguasa na balga. Laos di tingki na masa angka raja-raja kecil di bangsonta, gabe mura ma dikuasai bangso na asing hita. Laos luhutna sumber daya alam dohot sumber daya manusia ni bangsonta on pe, nasida ma na mangomo disi. Di hita na hinaholongan, songon i molo taparrohahon di tingki naung merdeka hita. Alai parjolo idaonta andorang so merdeka. Aha na pinatupa ni bangsonta on asa boi hita merdeka? Politik ni Bolanda na mambaen divide et impera, dipecah-pecah, manang dipasarsar jo, baru muse dicomputi sada-sada, dikuasai sada-sada, laos dikuasai ma luhutna. Parjolo sahali perjuangan ni bangsonta di hasadaon do. Disi do kunci ni kemerdekaanta. Disi do kunci asa boi hita gabe dapotan kemerdekaan sian bangso na asing, manang malua hita sian gomgoman ni bangso na manjajah hita. Disi do parjolo perjuanganta. Gerakan Budi Utomo, 1928, 1920 mulaina, boi ma i mangikrarhon Sumpah Pemuda di 1928 muse, laos ro muse HKI hurianta, berjuang secara nasional, na patuduhon ndada holan taringot tu kemerdekaan secara fisik, manang kemerdekaan secara nation, Indonesia ingkon merdeka diperjuangkon. Alai dohot do kemerdekaan secara iman. Merdeka hita di na laho mangulahon haporseaonta. Sada kebanggaan do i, sada parsiajaran huhut di hita. Songon i parngoluon ni angka na targoar marhahamaranggi. Na targoar ibana muse punguan na porsea. Alana ganup nasa punguan na porsea manang huria i berarti huria na adong di bagasna hita ganup marsadasada na marhahamaranggi di bagasan Kristus. Na nidok ni Debata marhitehite hata ende on na pinasahat ni Raja Daud, na patuduhon do asa sada bangsona. Alana mulai naeng ponca, ala naeng mulai naeng ponca sasintongna Israel Utara, Israel Selatan. Jadi diikrarhon nasida, diendehon semangat nasida mangendehon i asa sada. Songon i nang hita damang dohot dainang, taparrohahon huria na marbolak-bolak. Molo huria na marbolak-bolak, berarti naung sarsar do i parjolo. Molo lam dipelihara do parasingasingon, dipelihara muse ganup nasa parbolaton i, berarti lam gabe tumoruna ma ganup nasa hagogoon di hita. Boasa didok songon i? Ala taringot tu hagogoon parjolo adong hasadaon. Ra mulai sian menek hita di tingki marsikola na jolo, dipatuduhon gurunta do adong sapu lidi manang sapu lidi, molo sada mura ponggolhononhon, molo lam godang lam maol, apalagi dipasada diikat ibana muse gomos, lam maol ma i ponggolhononhon jala ndang tarponggol. Songon i nang di tonga-tonga ni huria pe. Sada las ni roha di ganup nasa hita, ingkon mangkalashon do hasadaon i. Boasa? Boasa ingkon sada hita damang dohot dainang? Ala sada do Debatanta sipujion. Ala sada do Amanta na di banua ginjang. Molo tung tatanda ibana marhitehon pangajarion ni Tondi Porbadia, tatanda ibana marhite na pinapatar ni Debata dirina di bagasan Jesus Kristus, na pinataridahon ni Debata marhite huasona na manompa mangaramoti ganup nasa hita jolma. Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, alai sada do i jala sada. Di hita na hinaholongan, berarti ganup angka na porsea pe ingkon sada roha. Boha do carana asa sada rohanta? Taoloi na nidok ni Tuhan i, tapatalu nasa dirinta. Tabonophon nasa dirinta tu lomo ni roha ni Jahowa Debata. Ndang sangkaphu na saut Tuhan, sangkapmu ma na saut. Ndang tandokku Tuhan, tandokmu ma na saut. Ndang na nidokku, alai na nidokmu ma Tuhan na saut. Berarti ganup nasa na porsea i pasahathon dirina, memang i do haporseaon. Na pasahathon dirina tu Jahowa Debata. Damang dainang, tung mansai uli tutu molo tung sahundulan angka na marhahamaranggi. Lapatanna boasa ndang didok rap jongjong, alai sahundulan. Lapatanna disi, rap na martangiang do ganup nasa na porsea, rap patoruhon dirina. Ndang didok sama berdiri. Molo di bahasa Indonesia adong do pepatah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Alai molo di hata ni Debata didok, na sahundulan do. Berarti na hundul lapatanna disi na patutoruhon diri. Berarti kuncina parjolo, asa adong hasadaon parjolo di hita be adong na marserep ni roha. Patutoruhon diri. Damang dainang, tung mansai uli jala denggan nai. Sarupa hata on dohot hata panompaon na adong di 1 Musa 1. Sude na tinompa ni Debata na didok na tov meod. Sungguh sangat amat baik. Sungguh sangat amat baik. Artina tung mansai uli jala denggan situtu do molo punguan na adong ibana di punguan haserepon, jala luhutna na adong di punguan i na marserep ni roha, tarpatupa dame. Sonari damang dainang, aha na didokna dison? Songon miak na hushus di ulu pola mabaor tu mise, tu mise ni si Aron pola mabaor sahat tu rambu ni angka ulosna. Tu angka na marsada ni roha, tusi do dipasahat Jahowa Debata pasupasuna. Tu angka na paserephon dirina, tusi do dipasahat Jahowa Debata pasupasuna. Boha sasahat pasupasu tu hita? Ndang tabahen dirinta gabe hira naung suksuk, manang tabahen dirinta gabe hira naung gok. Alai molo marisi sada galas na marisi kopi, naeng pamasukkononta tusi asa boi nian tes manis, parjolo do mungkin diusehon kopi i asa pamasukonta tes manis, asa masuk hita. Jadi ndang parjolo tagohi dirinta. Alai parjolo do tagohi na nidok ni Debata, asa Debata na manggohi dirinta. Songon i nang hita di na laho manjalo pasupasu sian Tuhan i, parjolo tapatutoru dirinta, parjolo tapakosong dirinta. Makana didok Tuhan Jesus di tingki marjamita di ginjang ni kapal, didok Ibana, ise do na sintong sian na dua on? Adong sahalak Parise. Na ro ibana tu bagas joro i laos martangiang, Tuhan, nga huulahon angka na denggan. Jala patikmu pe huulahon do. Pasupasu ma ahu. On ma hatana. Alai na paduahon ninna Tuhan Jesus, ro ibana tu bagas joro i, marsinggang ibana, didok ibana tu Tuhan i, Tuhan, marpamuati ma roham di ahu na mardosa on. Disungkun Tuhan Jesus tu angka na torop i, ise ma na toho sian na dua i? Ro na torop i mangalusi, na mandok na patutoruhon dirina, manang na paduahon i manang pos. Di hita na hinaholongan, memang ingkon sada punguan na di bagasan serep ni roha ma hita. Tung mansai tabo, tung mansai uli, tung mansai denggan parsaoran. Pos ma rohanta damang dohot dainang. Songon i nang di hurianta. Molo tapataridahon do haserepon ni roha i, pasti terjalin do hasadaon. Tajalin muse pamujion tu Debata na sada i, lam tu gogona hita. Boasa? Alana ganup portibi on pe marnida do umbahen tabona i na marhaha. Ulina i tutu di parsaoran na badia i. Dengganna i tutu di parsaoran ni huria on. Hopotan ni angka dongan ma. Jadi halak angka donganta na asing pe ndang boi be marnida sebelah mata tu huria i. Gabe contoh sitiruon ma nian nang di humaliang. Na mangihut, boasa didok tu mise ni si Aron dohot tu rambu ni ulos ni si Aron? Pasupasu partondion do na pinasahat ni Debata tu si Aron. Pasupasu partondion i sian ginjang sahat tu toru. Parjolo dipasupasu sian ginjang. Jala na sian ginjang do mamasumasu hita. Dipasahat ibana sahat tu toru, ndang na gabe humurang ibana mangalantap pasupasu ni Debata. Mangalantap Artina luhutna dapotan. Ndang holan na di ginjang. Jadi molo di bangsonta, molo masa dope angka korupsi, ate, makana didok hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas. Molo na songon i na masa tutu di bangsonta on, holan hira na di ginjang i ma tarpasupasu. Hape na nasida sandiri do na so olo manjalo pasupasu. Ala parjolo nasida di na laho gabe debata di dirina. Nasida manontuhon pasupasu tu nasida. Nang pe so bagianna, alai ianggap gabe bagianna. Ujungna ndang merata be ganup nasa pasupasu i di bangsonta. Na mangihut damang dohot dainang. Songon nambur ni Hermon na mabaor tu angka dolok Sion, ai disi do diparbaga Jahowa pasupasu hangoluan sahat ro di salelengna. Boasa didok nambur di Hermon ringkot? Molo tabereng Timur Tengah termasuk Jerusalem, padang pasir do disi. Jala memang jarang do ro udan. Sian dia parngoluon ni angka suansuanan tung mansai ringkot nambur i? Molo taparrohahon nambur i pe diparsaulihon nasida, dipapungu aek ni nambur i. Asa boi nian i gabe inumon ni angka na mangolu na manggulmit. Laos i muse do parsaulihonon ni angka suansuanan asa lam boi lam napu tano i. Ringkotna i tutu nambur sian Hermon i. Sadia ma i? Ra molo nambur, molo taparrohahon, molo songon hita mura dope manahu aek manang manimba aek manang mamompa aek. Alai molo disi tung arga situtu. Na mandok na songon i arga situtu do pasupasu ni Debata sian di bagasan ganup nasa parngoluonta. Boasa ndang didok udan argana i? Nang pe sahali-sahali ro, ala nambur i manongtong do ro. Nambur i manongtong do adong ganup manogot. Na didokna disi pasupasu ni Debata ndang hea maradian. Ndang hea marnasae. Sai masihol do roha ni Debata mamasumasu angka na porsea. Sai masihol do Debata mamasumasu parsadaan ni parpunguan na mangolu di bagasan hadameon, haserepon, jala margogo ma nasida binahen. Di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Nunga diparbaga Jahowa Debata pasupasuna. Antong, tu dia ma i pasahaton? Tu angka na marsada ni roha. Naeng tarpasupasu hurianta. Asa tarpasupasu. Jala ingkon tarpasupasu do. Marisuang do hita di na laho marhuria molo so manjalo pasupasu. Jala maruntung situtu do ganup angka na porsea i. Ala mangolu nasida di bagasan haserepon, marsada ma nasida, lam margogo ma nasida, tarpasupasu ma pasupasu ni Debata. Pasupasu na so olo maradi, pasupasu na so olo so, alai na manongtong ro di salelenglelengna. Antong, i ma taeahi damang dohot dainang. Tajangkon ma pasupasu ni Debata sahat ro di salelenglelengna di parngoluonta. Amen.